Ou te toe faatalofa atu i le paia tele ma le mamalu o le maimoa faafofoga a lo tatou atunuu. Malo le soifua manuia. O le toe faaauauina lenei o le tatou polokalame o Samoa Maloloina. E pei ona silafia, le faamoemoe sa i ai lo tatou atunuu i le la vaiaso, lea na faapena ona taofia ai le tele o fesootaiga masani i le Aso Tofi ma le Aso Faraile, a o alo le atunuu ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina e faatino le tatou tui puipui. Ia, o le a se lagona? E faamalieina le Matagaluega i le tali mai o le atunuu, a o le a la le isi laasaga o le a i ai nei? O le lagona lava le faagaeetia, lagona foi le fiafia ma le loto faafetai i le tali mai a le tatou atunuu. E le mafai lava ona sese upu a le atunuu, e muli lava nisi mea, a o le tali sa paia o le taunuu atu i laumata fiafia. Ia o nisi foi, ua o lava i tulaga ua masani ai, taumafai lava e saili ifo se vai malu aua se faasinomaga, ae leai se agaga faapena foi ia. O le naunau lava e tuli le taimi ma ia faataunuu uma tatou tui puipui. Ia peitai ane, ia e le mafai lava le tatou atunuu. Atonu o se avanoa lelei foi lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Minisita e faafetaia foi le mamalu o le atunuu. Ia pe toe faaopoopo atu foi sina o matou leo i le agaga o le faafetai ma le faamalo, e faapalepale foi ma le onosaia foi o le faatinoina o lenei galuega. Aua o le mea moni ana le tali mai le atunuu, ia e fai vale lava se faamoemoe. O le a foi se agaga na i ai le faamoemoe o le tatou Malo, ia sa faamoemoe lava o le atunuu lea e agai i ai, e le o... I le vaai la, leai lava se vaega o lenei atunuu e le i savalia na i ai ni atugaluga po o se popolega, ia po ua teena foi le taunuu atu o le Matagaluega. O le aotelega o lenei mea, ia aua e le na o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, sa lagolago uma foi e Matagaluega a le Malo, ia faapea foi ia Vaega Tumaoti o le tatou Malo. Sa i ai uma o latou Ofisa Sili, sa faasino uma foi vaega eseese o le talafatai o Apia, o Savaii, o Upolu, e oo lava i nuu i tua. Ia, sa ofo mai foi lava, ia taatia mai lea vaega, amata mai lava foi e oo lava i isi vaega i le Ofisa o le Suetusi Sili, aua o latou e tele ina tutoatasi. Ia, ua matua tuutuu mai lava le tauau e amo faatasi le avega. O le vaega foi o le Komisi o le Sulufaiga, ia na matuai faalala foi ma fesoasoani i tuleiga i le fesoasoani mai foi i le Matagaluega. O le taua lea i le matou vaai, ia ua tino le faamoemoe o le galulue faatasi, ia fetaui foi ma le tali mai a le atunuu, ia ma eu foi le tulaga ua i ai. Ma o se agaga pei ua toe maua ai le isi faasiligamalosi o le Matagaluega, maua ai foi se isi lagona, ia e atili ai ona tuli pea le tatou manulauti lea tatou te naunau i ai ia ausia, ia ina ia atoa ma malupuipuia lo tatou atunuu mai ni faigata, mai ni faigata e oo i ai lenei faamai pe a te i ua taunuu mai i le tatou atunuu. Faateia Leausa, na i ai nisi afioaga o taua ua oo lava ina aapa i aulape foi lele o faasalaga faalenuu e faia i le tagata, e sala faalenuu le tagata, le tagata e le usitai e sau e fai lona tui i le taimi na agai atu ai le aufaigaluega e faasolo tui i aso ia e lua, le Aso Tofi ma le Aso Faraile. O le a sou finagalo? Ia, o le mea lena lea na i ai, aua foi la ua oo lava i suafa ma o lisi o nuu, mataulia lea sa faaaoga le lisi o tagata palota. Ia, ae iloa uma lava la aiga ma mea e nonofo ai. Ia, ona avatu loa lea i nuu. Ia, o nisi foi la o afioaga, ia, e le taugamalie le vaai mai e toatele tagata o le latou nuu lea pei e le i tuia. E le gata la pei pe ua maoluga foi ni a latou upu faapea o matou lava o le nuu pito i, ia ua vaai lava i le saogalemu. manaia le saogalemu aua a toatele tagata o le nuu e le tuia ae taunuu ai le faamai, e mautinoa lava e pepesi ai i ina i lena ogamea o le atunuu. Ou te iloa pei o le vaaiga lena, ua oo lava la ina oo i ina ia fetalaiga foi ma saunoaga a le paia i alii ma faipule o nisi o afioaga, ona o le naunau ia malupuipuia si o latou afioaga ma latou nuu. Ia, e moni e le i i ai lava se agaga o le soifua maloloina e faia se, ia, ae e le mafai ona matou taofia ia se finagalo faaalia ma se afioga tutasi a afioaga taitasi. O le mea la lena, ia, e le oo i ai se leo o le Matagaluega, o le mea o le faatino o le matou galuega. A fesili mai foi e faufautua i ai. Ae faapena le mea na oo i ai nisi o nuu ua logo mai mai le ausa lea ua mea sili ua matou vaai i le lisi. Ia sa fautua e le aua ia le oo i ia tulaga ae taatia pea o lea e maua le avanoa. Ia ma ia a uma loa le mea lenei, ia toe oo mai lava se i aumai le lisi. Ia o tuutuuga na, e le mafai foi la ona matou fai atu e le toe avatu se lisi. Ia aua e le uma ai lenei mea. E oo foi i nisi faamai tetele, ia toe vaai mai foi nai alii ma faipule o lea foi ua toe ataata atu ma ia e le mafai e matou te faaeteete lava ne i i ai se lagona foi o afioaga ma ua matou olegia latou i ni a matou faamatalaga. Ia e taumafai lava la e fai, ia a o tua atu o lena mea, ia e maua lava le filemu ma le saogalemu o afioaga uma. O lea ua ou vaai atu foi lea i le faamaumauga aupito lata mai o e ua aafia ma faatino o latou tui puipui o le Koviti-19, o lea ua tatou ausia le 114,698 i latou ua maea fai o latou tui muamua, ae 57,618 i latou la faatoa atoa tui lona lua. O le a se silasila foi lea i ai a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tulaga o le taoto mai o le pei o le foi lele o le tau to'a mai o tatou i le vaai lea i numera o tagata ua maea ona faatino o latou tui mo le puipuiga lava o le atunuu? Ia, faafetai Vaasileaga. E pei lava o le lagona lea na avatu i le amataga, e lagona lava le mafanafana, ua lagona foi le faaosofia i le vaai atu o lea ua lalata le tui muamua. Ona iloa ai lea, aua o le toatele o tagata ia ua tui muamua, o lona uiga o la ua i ai le latou agaga e commit, ua aumai le latou tautinoga ona o lea ua fai le tui muamua, e tatau lava ona fai le tui lona lua. Aua o le tui lona lua lea, na atoa ai lea o le puipuiga o le tagata. O lea foi la e toe faamamafa atu ai foi, aua ne i faapea ne i faaseseina le tatou atunuu faapea e uma loa aso ia e lua ua tuanai, uma loa e le toe fai ni tui. Ae leai, e faaauau lava ia tatou tui. O ni tagata e le i maua, maua le avanoa i falemai faaitumalo, faaitumalo uma lava o lo o i ai tui. Aemaise lava i latou ia e le i atoa tui. O tatou foi ia e le i atoa, faauma ai i ina. A i ai lava le tagata e faigata, faafesootai mai le ofisa. A faagasolo ia taumafaiga uma ia ma toe faamanatu i lo tatou atunuu le ausa le taua o le faatino o le tui lona lua. A faagasolo mai lenei taumafaiga, o i ai se suiga foi lele i faamaumauga moomia e le tagata e tatau ona tapena ma sau mai ia, talu ona amata mai, a o tatou taunuu mai i lenei taimi o le tatou tui? O le taimi lava lenei, o le mea taua lava lea ua avatu lau pepa, o lau tui muamua. O le pepa lea o la e i ai lou suafa, o la ua i ai foi ma le numera. O la foi la ua i ai ma le aso e toe fai ai lou tui lona lua. O le taua o lou taofia o le pepa lea, o le pepa lea e toe faaali ia te i le taimi e te oo mai e fai lou tui lona lua, ona faigofie ai lea. Aua o le mea lea ua tupu, ia toe sau loa le isi, le pepa, ae na o le sau lava na o ia, ia tau mai loa le igoa. Ia afai o se igoa masani ai ae le o le igoa lea o la e resitala ai, ia ua umi lava o tau sue. Ia ona maua loa lea ua le fiafia le aufaitui, le fiafia foi ia. Aua o la e sau ma lona talitonuga, e tau lava na ia outou. Aua o le aoga e ta i lalo mea ma a o lea e le o… A, Ia a le tau atua foi ia le mea sao, ia e le iloa po o le a tonu le mea foi la lea i le fautuaga foi lea, se i faaaoga pea tatou pepa. O le appointment lena. Tusa o le mea la lena e iloa ai loa, ia na faatoa uma loa, ia ona avatu loa lea o le pepa la lena lea ua o tagata laminate. Tai pei la lea ua tau nei se o le vaccine passport le mea lea. Tusa o le mea la lea e te faaalia, po o fea e te alu i ai. Ia, o lo... Oo loa i le vala lea o le soifua maloloina ma le talitonuga faalelotu o tagata, o avea ma toatuga ia te outou lenea ituaiga i mafaufauga faapea. E le faapea na o Ekalesia uma, ae pei e tau i ai lava sina iuleo lava lena e tau lavea mai lava le mafaufauga lena Leausa. O le a sou finagalo? O le faigata lena ona o le aiatatau faale-tagata. Tuu mai la i tulaga o faalavelave faafuasei, lea ua tatou i ai nei, ua matuai vevesi le lalolagi, faitau miliona le au maliliu. O le a le mea la e fai? A toatele nei la le tagata o le a le tuia, o le a taunuu mai le faamai, e tatou tele nisi e maliliu, lea ua tatou vaai i Fiti, ua ova i le 500 tagata ua maliliu. O lalo la o aiaiga o faalavelave faafuasei, e mafai ai loa e le Tulafono faamalosia uma loa ona tagatanuu e fai se mea faapea. Ia aua e le faapea o le a e nofo ai lava na o oe i si ou pausisi, e uma ifo lava ua e alu i se maliu o lou aiga, ia pe te alu i le lotu, ia pe te alu i se mea o la e manao mai ai le matai o le aiga e te alu atu. Ia afai la e le o puipuia oe, ia o le uiga lea o le alu ma ave le faamai i lea vaega o lou aiga ma. Ia peitai o isi faatalanoaga ia, ia ona gausia loa lea, sui ai o latou finagalo. Ae o le mea lava lena, a atagia foi i taimi o le misela, sa i ai tagata matua tetee lava i le tui. Na o foi fai a latou togafitiga ma. Ia peitai ane na vaai ina ua fuli foi le tatou atunuu fai uma tui, na vave lava ona uma le pese o le misela. O le a se silasila foi lele i ai i nisi la gasegase, aua e pei o lea ua iloa nei i le Koviti-19 ona ua malosi le taumafai. E i ai gasegase la ia e manaomia ai foi le lagolago mai a le atunuu. O le a se silasila i ai pei la o le gasegase o le suka, o le toto maualuga, ia ma le gasegase la lea foi lele e mafua o le fiva typhoid, o le manava tata ona e le o lagolago mai foi le toatele o le atunuu latou pei e tuutiai lava tina e vaaia tamaiti. O le a se silasila i le tulaga lea e tulituliloa ai le manaia o le mea lea o le alu atu ae tu mai le toeaina Samoa ma le matai foi lele, omai uma lou au aiga e fai tui ina ia aafia ai ma isi gasegase. O le mea tonu lava lea lea ua taua ai le vaai a le tatou Malo i le tuufaatasiga lea na tuufaatasi ai le Matagaluega. Aua i taimi na pei ua lua ai, ua le iloa tonu po o ai o le a tuu i ai le matafaioi lea o tua i nuu i tua. E moni lava o le Matagaluega a Tina ma Tamaitai, ae ese foi le latou agai, la e vaai latou i mea e faaleleia ai, a ua leai loa se public health, le soifua maloloina lautele lea o le atunuu. Ae o lea la ua toe tuufaatasi, ae o le taimi la lena, ua fai na o le itu e regulate ina le health service, lea sa i le Matagaluega. Ia ae tau loa i inei o le National Health Service. Ia, ua alu lava lea pei o le falemai le mea. Na o le fai lava ma faatalitali se i mai ma omai. Ua tau leai se fesootaiga ma tua. E moni foi o tatou falemai faaitumalo, ia sa i lalo uma o le National Health Service. Ia o le agaiga lea na i ai i lena vaitaimi. A uma lava mai, ia ou nofonofo ai lava pe ta ifo le tasi po o le isi. Ia ua atili fai e le Malo, e leai se mea o le a nonofo ai le fomai i tua o lea e tele mai i inei, aumai uma i Apia. Ae ina ua fai le mea lea ua toe tuufaatasi, ua matua toe vaai lelei i nuu i tua i le tapenaina, e taua lava le puipuiga. O mai nei o le suka, toto maualuga, o le tino lapoa, ia, e mafai ona puipui. O tapenaga la lea ua faagasolo ua amata mai lava ua fai le mea o le holistic, le life cycle holistic. Ua amata mai lava i le taimi i le amaitaga ai tina, tau mai i le taimi e ola mai ai, faasolo atu ai le amataga o le tamaitiiti, seia oo lava i le taimi ua tagata matua ua faasolo o le a maliu. Ua taumafai ia i ai vaega eseese uma ia puipuia uma lava faamai talafeagai ma tausaga o lena taimi. O le tasi le isi vaega tele lava lea e tele ai i latou maliliu, manua i taavale, manua tuga, lavevea ma mea injuries. Ia o lea foi la e taumafai e fai lena galuega. O le mea lea e te fetalai le ausa, a o taumafai ina ia toe faamautuina le public health po o le soifua maloloina lautele, e moomia lava foi le o faatasi ma tatou pulega faalenuu ma le lagolago mai a nuu ma afioaga. Ia la ua e maua tonu lava le mea lea e tautai atu ai se faamatalaga. A o le taunuuga, o le faiga paaga lea. O alii ma faipule, aemaise ai faletua ma tausi. Masalo na e soifua ifo ia faapea foi si ou tamai matua lea ua i ai. Ioe, a tatou i tua i, ia, o le a momoe ae sau le loomatua o le, si ou mai, ia, alapo taeao e sau le matou fomai. Ia, e fai ava matou i o, ae alapo e fai au mea i te i ua outou o i le aoga le isi mea, ia ona fai loa lea. Ia, ta te manatu ai, o lea e alu atu, a le o le asiasi komiti, e tafua pe pe siaki uma mea uma, e oo lava foi i nai finitoi. Ia, e i ai lava tagata faletua, ona aumai loa lea i le falemai o le itumalo. Ia, a le o lena, o isi nuu sa i ai latou health centres, o mea o pou. Sa tele foi ina o ia tamaitai tausisoifua i aoga, vaai tamaiti aoga, nini pou ma mea na. Ia, ua te i lava ua le toe faia, ai ona ua sui foi po o... Ae ou te iloa, o le talafeagai lena taimi ma le taimi lenei, aua o faamai nei, suka toto maualuga, e le pei o le tele o faamai pisi a togafiti nei e 2 vaiaso ua tea, ia e malosi. A o le suka, e maua ai loa oe ma le toto maualuga, ia o nai tausaga o totoe o lou soifua, ia e taumafai lava e faaitiitia, ae le alu ese ma oe. O le taua la lena, aua o lea ua vaai nei i le le tafatolu foi lea o so o se faamai, ia, o le tagata, o lona siosiomaga, ia, ma le agent lea, le environment, ia, e vaai i le, po o lelei le taumafa, ia vaai i lou soifua po o healthy. Tele lava la tatou mea e fai, a o le tele o nei mea, e manaomia, taua lava le i ai o le va o alii ma faipule ma afioaga. Ua maimoa lo tatou atunuu ua talatala foi le fetalaiga ia Leausa, Faatonu Sili Aoao o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, i taunuuga ma aoga e tele sa tatou maua mai le maimoaina o le tulaga sa i ai le lagolago a lo tatou atunuu. Ae i le tui puipui pei ona faatino i lena vaiaso o le faamai o le Koviti-19. Ia ma le faapea foi ona faapulapula le tulaga o i ai nei le naunautaiga i galulue faapaaga a le Matagaluega ma le pulega a nuu ma afioaga, ina ia mautinoa ia le gata i lenei faamai lona puipuiga, ia faapena foi ona maua le lagolago lea e lagolago ai i le tele o mau gasegase e pei ona fola manino lea ua faataoto atu taiala ma fuafuaga uma a le Matagaluega e mafai ai ona maua mai le lagolago lena e galulue faatasi ai. Ae ona ua maea le ta taimi, tuu atu ia. Ia, e pei lava ona fai atu lau fetalaiga, ua tele lava upu i manu ae ua mala. A tele foi se faafetai, ia o le alofa ma le agalelei o le Atua, aemaise si o tatou atunuu i le tali mai ma le amanaia o le taumafai atu foi a le Matagaluega aemaise o le tatou Malo atoa, aua lava le puipuiga o le tatou atunuu mai lenei faamai matuia ua pesia ai le lalolagi. Ma e na ona faamanatu lava ma toe faamamafa atu, o lo o faaauau pea le tatou tui puipui lenei o le Koviti, ia mo i latou tui lona lua, ia aemaise ai latou o lea lava e le i faia le tui muamua, aua ou te iloa o lena e i ai nai vaega e le o mai, ae aua le faapea ua tapunia, ia ona matamuli ai lea pe tutaia ai le omai. Leai, o le tatou lava Matagaluega ia o le Soifua Maloloina e tautua le mamalu o le atunuu. E faaauau lava la tatou tui aemaise le tui lona lua ia ma le tui muamua i falemai uma itumalo, faaitumalo i Upolu ma Savaii. Ia faapena foi ia le tatou fale nofoaga ia i totonu o le falemai, ia faapea foi tai i le Ofisa o le Turisi, ia ma tai i Matagialalua, ia faigofie i le mamalu o le atunuu ona o ifo i ai. A o le taimi lava faatulagaina lea e i ai, ia o le 8 i le taeao seia paia le 6 i le afiafi. A fuafua foi o nisi e faatali se i manava mai ia galuega, avanoa le auala e omai ai i taavale e faigofie ai le omai ma toe atu. Afai foi la o faafofoga mai ia tatou teine tausimai po o tatou nurse managers o falemai faaitumalo, ia se i toe faamanatu o le 8 i le 6. E i ai foi isi taimi e valaau mai nai o tatou tagata i nuu i tua, ia o lea e fai mai na tapuni lava i le afa o le 3 e faasale ai, leaga o lea ua fai tuiga faapitoa. Lea tatou te i lalo o aiaiga o faalavelave faafuasei ma le matuia, ia e tatou onosaia pea e fai a tatou tui mai le 8 i le 6. O i ai foi nisi e i ai ni a latou pe leaga o latou tino pe ia fautua pea mai i le tatou centre lea. Ma i ai nisi sa popole faapea leaga e i ai isi mai, ia ae le tui e tatau ona fai le tui, ia sa popole lava pe a fai i le fale. Ia omai la i i leaga e i i talaane o le falemai, e uma lava ma malolo ai ma vaavaai pea mo se itula, ia a lelei lava ia toe foi i le fale, mea faapena. Ia, e faapena se lagona ae toe momoli atu ai le agaga faafetai i le tatou atunuu. Ia, o lenei galuega tele na tatou faia i lena vaiaso. Na ua maimoa lo tatou atunuu pei ona faafofoga mai ua saunoa foi le Afioga i le Faatonu Sili Aoao o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Tofa a Leausa, o le fetalaiga foi ia Samau, le Afioga foi ia Atoleafoa Dr. Take Naseri, faafetaia le lagolago a lo tatou atunuu, e le gata o tuiga e pei ona i ai i lena vaiaso, ma polokalame faale-soifua maloloina o lo o faagasolo pea, e moomia ai tele le lagolago o si o tatou atunuu. O le tatou polokalame lena, Samoa Maloloina mo lenei vaiaso, faasoifua ia, manuteleina feau ma galuega.